तो बनता है यार। वाह। अभी हम लोग जा रही है ट्रेन स्टेशन घूमने के लिए, बारिश भी आने वाला है। Hello bai song, jotono lamsogo ani tinini kwtal YouTube video o, hwnkhe kha khlaio norok jotono kaham no tongna hinwi ne, hwnkhe ang bo kaham no, hai phano watwi ni season bai kisa misa watwi manjakmani bagwi ani samung bai pailaiya, ah jaga o ang watwi manjakmani bagwi kisa ang kongrai wngjak, hwnkhe hai phano kok kwrwi abo kisa misa kongrai ni season rok, watwi ni season ba kongrai wngnai no. Hwnkhe tabuk lummani bo season, kongrai wngmani bo season, abo season phaikha hwnkhe abo jotono kisa misa kulum lumpra sampra wngwno hai da kok kwrwi, abo to hamnai. Hwnkhe tini hwnkhe ang sok paijak chini Bisramganj train station o kisa berainani hinwi, tangwi hwnkhe kwbangma din ni simi ang beraijakya wngwi tongkha, nongkhorjakya wngwi tongkha, aboni bagwi tini hwnkhe berainani phaijak. Beraina hinwi phaima se nokha aswk khe somoi phaikha, watwi phaitwi phaitwi wngjak, hai phano ani logi o to sati tongo kok kwrwi, hwnkhe view khe belai no naithogwi tongkha, hwnkhe ang khe tongthogwi tongkha ta view naithok nukmani bagwi. Hwnkhe norok tinini ani video no paisak jora naidi hwnkhe sai mannai tini ang tamoni bagwi phaimani. O view naithokno nugwi aswk khe bwkha swrang sukha, tini mar kheno tongthok sukha. Tabuk hwnkhe ang sok paikha train station o, hwnkhe tabuk kisa ang view tisawi tongo do, view naithogwi tongo hinwi ayang ani ukulukni background o nuk mankha na nokha bwswk khe naithogwi tongkha. Hwnkhe tabuk thangwi ni ang kaisa jaga o achukgana, ah jaga achuk khe view mar kheno naithok khe nugo. Hwnkhe o jaga phaimani je kaisa surprise mankha, amo khe tamo ani yago tongo, ang bo open khai naiya kho tamo to phaikha, but chajaknai manwi no omo, khulukha hwnkhe se sai mannai tabuk. Tam tam pai to phaikha, khulukha no open khai nai kisa. Water bottle. Tamo aswk chajaknai kwbangma to phaikha ba. इधर दिखाओ। God, my favorite food. ये क्या है? मोमो का फूल। Yang view ba aswk khe naithok. Tam pai to phaikha mo chicken roll da. Thok sukha pura. Wow, train आने वाली है अभी तो। Amo chicken roll pai tongmani thok sukha mo. Momo, wow, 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 thank you so much. Ekdom spicy. Thok sukha momo. Wow, tasty. Pura momo kutung kutung chamani, hwnkhe chicken roll kutung kutung chamani, yang watwi se misi misi phai tongkha. O ani jora o khe tangwi se hayung hwno. Aswk weather naithok tongma naila, bwswk khe sarigo ang malaina hinwi phaimani boyfriend bai, uff. Takhe nogo se ma thangsinai. Eda. Nogo thana naimani se waisano watwi ni entry wngwi rwkha, hwnkhe waisano watwi bo aswk khe mar khe wakha misi misi do, misi misi phano omo kwbang jat, aboni bagwi thangmaya kwchai tongkha tabuk khe. ये लड़की, oh my God, watwi, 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 watwi में लॉन्ग ड्राइव जा रही हूँ मैं। आज तो रात हो गया हम लोग घूमते घूमते, बहुत घूमा आज, बहुत घूमा। कभी कभार ऐसा भी घूमना चाहिए, क्योंकि घूमने से ही मन शांति है। ऐसा नहीं रे बाबा, ऐसा क्या चला रहे हैं? घूमने से अगर टेंशन फ्री होता है, घूमने में क्या लगता है? घूमने के लिए पैसा भी नहीं लगता है, बस घूमो, जाके घूम जाओ, घूम के आ जाओ और माइंड को फ्रेश रखो। टेंशन नहीं लेने का है, टेंशन देने का है रे। Omo hwnkhe tini sok paimani Bisramganj hatini, ang tini mogodam pai tongphaimani mo 1 kilo o se, 1 kg 80 rupees hwnkha hwnkhe ba. Tei se omo no tamo singkha ama mogodam sikam da hwnkha mo. Omo sobse kothok jat mogodam hwnkha, aboni bagwi ang mo pai tongphaikha. Tangwi hinkhe omo hai jora tei man glak family rok bai malainani, aboni bagwi. Pal baksa khe chalaina hinwi twi phaikha. Bo aswk manwi kwbangma tam painai nwng. Tam painai naigadi do. Aro le tabuk kolma somoi achugwi twi tugwi mankha ta. Kaham no hamle mo. Kaham no bwle. Achugwi twi tugwi nai. Ang o abo tam swngkamo ONGC gana o nukmani. O goyam swmar khe thai tongkha bwlasa. Wow. Mo ba agi baiti baiti se bwlasa dara. O chini tei kaisa nini a goyam nwng kaimani abo khe torkha. Hwnkhe ang tini talang manani bwle. Non kar khe tamsa. Bui nuksa sengwi tongo, tam sar nung hai se lama. Sar phano nokni samung ma tangnai ta, nokni samung ba jotono ma khainai ta. Aram nai da? Ma. O nini yak hamya. Nwng tong di. Taching mai chaphuru ni simi sakla. Aram nai hinwi samani je. Ani boni bwkha khusi wng dorop ekbar duibar se sudam bari phai phi ante. Kheto gana gana bari mano kukurukjak no. Kheto bano hinko mai kwrwi khondo bo bodi. Abono kheto ni se khailo mano. Kuthugo chok khe nangya chikida jabra tongya da. Mo hai jabra tongya da. Osung na di te bisi nangya. Mo man kubui na? Chok chok khai di mano. Da kan. Tini goyam ma talangnai. Ano arom na hinwi sai khe phaisa bok yang berai tong phai sakla no le. Tabuk satong kwbangma arom naigra na bahai madam man. Arom na hinwi ready wngkha, amsa kamchwlai se kisi. Kamchwlai se kisi, omono chumui thangsinai. Wow. Okay. Madam ano maya samya, but nijini bwkhano santi khainani bagwi thana nai tongo arom nani. Thana nwng? Thangya. Thik ase, ani phone kwlaini thangna emergency phone phaikhe romdi dara. Arom na hwnwi hinmani chai ko aswk dek chikon se rijak wa mayo aswk chikon tiya ta. Ale mokol pengliya mo tini. Aswk bwsa tete. Ha? Tongo de kisa phunukgo na ta. Mama mani mar wngkha. Tamno ang saidono nai habano hwnwi. Asulaimani. Yang khangrai mankha. Laita, gunthu. Mo tam, tam bai abo khlainai kya? Oi. Gunthusa, laita, yang kha gura. Iko borok khe asailai tonglaio. Aro nairok. Sa thaske mankha, thaske ma rong kha hai tini le. Ekdom thas thas yang khe laita. Wo, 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 wo. Abtar, abtar. Chingi abtar di. Mar wngkha arom laimani tini lengsuka, lengsuka. Buko nini tokla bwswk tor phunukla. Omo sra thanai phunukgana kola. Hello guys, chwngno phunukgana. Tokla kotor ra thanai tini. Kharwma sijak. Ang phaimani main reason wngkha ani nokni construction choli tongkho, paibiya kho. Aboni bagwi omorok bai borok bai malainani bagwi ma phaio saptao. Bini camera kwtal. Oi, tam chwngwi tongkha samo. Phunukgadi, phunukgadi, walo phunukgadi, bahai khe, bahai khe chwng. Wow. Doraemon. Mo khe tamsa bung se maya bwla sa. Doraemon ya. Mo khe? Omoni bung khe tamo? Bo. Suja khe se. Srapsa srapsa tondi ta. Tei kaisa khe. O ayang se iyaro se. Wah. Wow, naithok sukha. Panda. Hokojak. Oh. Mo khe bwsa. Bwsa se bwla mo khe. Chumpa. Aswk dress kaham kanjak da. Oh, omo se, oh, bini dress naithok kha ta, na? Oh. Blue panda. Mo khe tamo panda? Blue panda. Blue panda. Oh, mo khe blue panda, mo khe pink. Pink, pink, pink doll. Oh, mo khe baby panda, mo khe. Bangmani. Tabuk khe tei bisi to phaikho mayung rok. Oh my God. ये देखो, एक के ऊपर एक चढ़ गया। Bani mokol tamo kasa. और एक डॉल लेके आया। Oh my God, naigadi bini doll pura tikhlai baikha. Stylish. Miss World si himle Miss World. Ba, marang kha. Wow, nokha naithokmani mar wng tongkha, ekdom mar khe na. Omo tamo sa gate swnammani khum se kwrwi. Wow, nokha naithok sukha. Mar wngwi tongkha naithogwi he da. Chwling chwling satung tungwi tongkha. Wow, satung bo tungmani mar, khum bo barmani mo barte barte. Tei se paina naikha mo khum bubar. Wow, yang ni view teibo naithokmani mar naigadi ha. Srang srang pura yang satung pura kwpalo nai tungjak. Ko. Bomo khangnai sari swkang. Ang tei thani bolong. Ei, nobar thanda thanda. Chai de mano ba nwng? Chai de mano sagadi. Mano. Mano. Oh, wow. Tormani, ये देखो, मिल गया, guys. Wow. वहाँ भी एक और है। हाँ, लुंगी, लुंगी। ये देखो, तेरे ऊपर और बड़ा है। Oh my God, मैं तो देखा ही नहीं। ये भी ले लूं क्या? ले लो। Oh my God. अरे वो और है ऊपर। Oh my God, इतना सारा खा पाएगा क्या? हाँ। हाँ? वो देखो, वो ऊपर तो देखो। Oh my God, इतना ज्यादा नहीं लूंगी। बहुत सारा नीचे गिरा हुआ। अरे, तेरे पैर के नीचे भी है। हाँ। ले लो। नहीं, वो नहीं लूंगी रे। खराब हो गया होगा। ओ। मौसम भी है, देखते हैं क्या? अरे भाई, मौसम भी है, मौसम भी। ये देखो, बहुत अच्छा अच्छा है मौसम। इतना सारा कैसे ले पाओगे? एक दे दे। एक नहीं, दो दे दूंगी मैं। देखो, एक बहुत सारा मिला, guys. Oh my God, दिखाओ तो। Hinkhe tinini video aswk jora nang swnai, hinkhe norok tinini ani video bahai nangjakha comment khai sana ta pokdi. Tei tomungno ani video no chajak tongkhe norok like khaidi, share khaidi, tei tabuk phano norok subscribe khaiya kongkhe subscribe khaina bo ta pokdi. Tinini bagwi aswk nang sinai, malai lai phinai ani next kwtal vlog o.